Inzatsha kaDlamini abahleli basibata idzinza nangumkhaba. Lokusho emadoda abongoselihlaza abanabo pititi uphele. Ngikuboke kwesaba habeni emntakamadanga. Uya upiti inkosi yangona ngebudzasha nangobungeletshane. Uye wahlohla imbiba tasethi yakulandzela. Tiyeta manje angidala desani kuzombotswa amagugu. Mvelakazi ontambo zimhlophe. Wonyela kuyahamba ona ilikisa kweyothola zintambo. Isikangole ke wetholwa izishezi. Lilunga lango leba lamahle amakhulu atingelekethe. Wawungete walibeka lapha emntaneni. Bonga libe ntukulo njengwazombotswa amagugu. Kwendele mabala gogo lamvelo sabona kukhanya. Awuhambe la ke msanda bona bayongena engulubeni. Awuhlambi yashashabula ke engwane. Tingo yatemkolo magwebta sethe wayekela. Tingo mota phela tinsilo kuyawushona emambondweni. Ulukuhlwehle njani emahlatsini lamathe. Emahlasi lamathe ngewasemambondweni. Khothamisa kwateqa umhlanganiso. Emahlohla ngumagaladwa wahlela phezu kwendvodza. Indvodza emnyama italo kaMadlenya. Yayile lukhwekhwe lapha etingqulwini. Inemamba langwane behamba izenwayanwaya. Laba bakamazi yabetha bavivile enkonyane yendlovu. Bafake ngone emdlonga phakathi. Bangemageni bangemapheqanyawo. Uhamza abantu banganabo emsakandaba. Inabu isaphi lapha ezitheni kulanqabane. Wehliza izekhale ezinjeje. Bongqabe yazonhlunguhlungu zakho ziyangibabela ziyashuqula. Wena ke mancaze wendo sehlongizo ezingalungalu. Mshushumisi muzinsangu. Ngidlula ugudu mahlohla ufela ugudwini. Mazingele ngogwene emahlasa ngwatilandulele. Bemaqetsheni basigasi nangqina. Begundwini basigasi namsumbe kasanyamazane. Wothi nezingelwangwane kuphela mazeni simazoshini zobhalule. Wahlohla thoyi. Ubosabela ke mahlohla bakubitile esilweni. Wobitwa besuthu bakamabhulane bakasasawane. Ukhotho lungamangqe mahlohla ezayandinda. Inemambalekile bawuzongeliphonge lezinyamazane. Awuphani nakatheni yengwane. Wapha nyonta semambondweni. Lana zimatanga wesulu mulomo. Wapha siyatana. Wapha lingcebene embadla enhloko. Liyambita bhebhebhe enzabeni. Bhebhebhe ulambe nje kuyadliwa kithi esilweni. Bhebhebhe ulambe nje kuyadliwa kithi emambondweni. Umdlovu lomnyama bawuhlabile. Inemamba langwane bawuhlabe egcine kwezimbondo. Mgutho onkuso emahlasini asemambondweni. Uyawufe ngoqweni wase uyanyamalala. Yedwa lihle libusheleleti. Belebela ngemadvodza lamabili. Asewele bese yagedletela. Linengenenge lingamanzi kaze wona selolengele emahlasini emzimba. Wosi bagojele ezitheni kulanqabane. Wayihla mhlambi yalamanye emadvodza. Wahlada kalokho batasethi abuyelela. Wayifutha embabane wayifule wasesihlandla iyanetsa. Enabela amabhizi angabo sikela amabhizi basedada. Busila gibe kunemgadlela. Mkhulu nezikhwephe emadodeni. Ula oswendlavini ngezamehlo emadoda. Sidladla sembuzi imnyama simavava. Mahlohlanywa selodlila seliyakubalekela. Lwadloka tinkimbikimbi lokati khawukawu. Uyadela mntaka mashiqela. Wayibona jede yande bona ushona eshowe. Wena wayiwako.